ti pampanunutan tatabadaw. Ado, ti pampanunutan. Kasano ka ada? Basta ado. Tangad-tangad mo't day tabalayo kininana tuyang. Plan-planuwag nga raw. No kasano apapintasan day tabalay me. Sige, tulungan kan amang panunaw. Ha? Sige man nga raw. Di mo ay amaw analai nga kakarpintiraw. Ne, jak amo day ta. Nalai nga tatabadaw. Sige man nga raw tulungan na ngagplanaw. Nga madabayad na. Naa, tulungan na kaya ngagplano at bayad nan. Una, nalakaya timang planaw. Sige. Tulungan na nga raw dan. Tatangdanan ka. Kapanan nyo kundi ko raw. Mapan kami mga laiti panaw, kapitan. Ano nyo? Basta imbaon na kami matlatan ni Tata Badong. Arami din dan sa jay balayda. Ay, panaw? Una. Ay, unay madayta balayan. Apay nga agkatawa ka nga kapitan. Saan nga uso ti panaw a balay ita? Balay lang ti nakakaasin o panaw ti pan nakaaramin na. Maray, arami din damot gayam day tabalay damari to yang kan pari badong. Wen, rinugyan da iti napalabas nga aldaw. Agpabunag mat ni pari badong iti nagado apanaw. Wen, panaw sa ti pagatep da. Ay, lakit di maray. Ay, katno simentado amin ang abalay dito'y barangay tayo. Awan siguro ti kwartada. Agpatarimaan da pa'y langarod iti balay da, no panaw lang ti aramaten da. Ngarod daytoy tupay tersenak, sementadon, tasaanan nga uso ti panaw ita. Ay talaga mo't asaanan nga uso ti panaw. Diyay tupay balay may, sementadon. Magal, mapan kami agbunag iti kawayan. Ano nyo? Ipapabunag ni Tata Badong. Kalpasan ti panaw, kawayan ti pabunag na. Awan siguro kwartada pagpasiminto da Ay, kaasi naman. Namadamot pang tangdan da kada kami akarpintiro da. Ay, nasaya at tangdanan da kayo? Uray idi tinulungak ng plano iti balay da. Tinangdanan naklata. Anya? Unang kail. Naging papanuno taklang. Tinangdanan nakadagaws. Ay, mayat Panagkunak. Ado ti kwarta da Tata Badong. Badong, di kapitan samet dyan nakatakder di tasangot ti balay. Ay, uwanyag pa isaw. Apay nga da dita. Akas laad da plan-planwon na. Ay, aguray ka man, tasit gak. Harap. Ray! Ray! Si kamat gayang pare. Pampanunutak. Anya ti pampanunutan. Dahito ipapaaramin mo ang balay. Pampanunutak mas mayat. Nudwala ang titawa na. Duwalaan, pare. Ewan ata sagay sa kayo kanito yang. Ha? Ayun anya. Sumay. One for you, one for two yang. Ay naglaing kan pare. Ewan. Ako pa. Naglaing kanyag plano pare. Plano? Ay, apay awan lang ang tangdan ko nagplano. Ay, da pare. Ay, itad mo garudin. Siguro ka pa'y pare. Kasano nga jiri daw na? Manaw tiri daw nga iparamid ko aya. Ay, duwamit lang ata sagay sa kayo ni Marito yan. Ay, wala nga pare. Ay, na talaga naglaing ka pare. Pare, kitangdan kong nagpanunag. Iwan pare. Manuti kayat mo at tangdan mo. 5 asot win no siya nga Sangaribo pare. Ay, wala. Day talaga yan. Basta awak man kada marito yang kan pari badaw.
Apay, anyat pa kasi dawa, mare. Ngamen, panaw kan kawayan ti ipapabunag da. Kat adun samot ti kwartada. Adumot nga na talaga ti kwartada di dan sa kayat akisayan. Di da kayat nga usaran a pagpatarimaan iti balayda. Isudala ngan dito'y kabildatan ti saan asimentado ti balay na. Ay bye-bye amare. Ay kasanon no agtudo iti nagpigsa. Ngarod kano agangin kunam. Ay kat mayangin ati balayda. Ay, wan ngarod Isudan tuman lang ti mauy-uyaw ti balay na. Kastama ti kaya da. Ay sabagay, saan ta namas daw maray? Talaga siguro adi da kaya't agastusan na pagpatarimaan iti balayda ti ado a kwartada. Saan ka nagtagtagaray, tuyang? Kat talaga mat asa anak nagtagtagaray. No damagan dakin ka, no apay apanaw ken kawayan ti pagpabunag ta. Di ka lata nagtagtagaray. Wen, aguli mo kaklatan. Bayam itang agsao-sao. Una, makigtop dan tulatan. Isumay. Amansyon gayam ti ipapaaramid ta abalay ta. Tawad, may kami man agrukod. Agrukod ite. Tisakupan ti arami din da tatabadong abalayda. Anya? Kwa nga men kagawad. Kasla karaman to'y nagpatakderan ti tersenam. Anya? Ay, sana mabalinday ta. Isumat ti kunan ni tatabadong. Ay, sana ko manugo. Kun kasla nangag ko, akaraman pa'y di nagpatakderan ti barangay hall. Sana mabalin. Dakkel agulo ti mapasamak no ipilit daday ta. Apay nga'y kapitan. Napapanawon dakmutin iji nakapatakderan ti tersenak. Sino timang papanawkan ka? Nakabadong kan marituyang. Na- Dagada ka no dayjay. Ay naglaing dagitan. Basta dalamang papanaw ti taon. Apay nga'y akas na taramid da. Ay, saan ba't mapalinti kasta? Talaga sana mabalin, kapitan. Jakmut kaya ti pumanaw ijay Nabayagan na nakapatakder ti tersenak ijay. Ay hindi pa'y panawan ti hapon? Saan lang Isojak ipalobaw sa mapapanawak ijay. Siya ka, unti makisarita kin kay tinasaya at maray. Nasken apo manaw kandit. Sana mabalain ka ba daw? Apay kumapapanawon dak ditoy. Agpatakder kami nga rot iti mansyon me. Agpatakder kayo Agam sanda ka papanawon ditoy. Kanapay kumapapanawon dak. Wen tadagami daytoy kinituyang kaw. Aniya. Aw, daytoy jay mape. Titaem anay bagmaray. Daytoy abanda. Iso dayta ti dagami. Mangrugi ditoy aging gaijay. Naglawa mo day tadagan? Igam ko nga roti pamanagnag maray. Adda kanyak tititulaw. Anya titulong ay bagbagam? Ijay lang matibagbagam na Agsasango tayo nga raw tayo barangay hall maray. Tapno ipakitak man kan ka ti bagbaga ka pamanagnag. Apay masapol nga ijay barangay hall pailaag. Wala tapno makita mo't ni pare inteng. Nga ura dyan nakapatakdaran ni ti balayda kat kukwami pay. No labsan tagsaw maray. Da kami lang kinituyang ka ti romban nga agyan dito kabildatan. Ay. Saan matakasta kapadaw? Tuyang, rugyan minti mangipatakder iti mansyon nyo kinitata ba daw? San pa'y kwaraw, tanay madama pa'y laeng ti panagruk-rukod da. Pagpatinggan ay ati sakupan ti dagayaw. Manipod di taoy, aging gaijay nakaipatakderan ti balay mo. Anya? Nagkaraman di balay ka? Wan kwaraw,
Saan kami laeng agtagtagarikin ni Badong ka? Ngam oray jay nagpatakdaran da angkel mo. Dagami pa'y day jay. Unay matang. Kaya't yung asawang, papanawon da kamain. No ituloy mi ijay, kipanang ipatakder mi iti mansyon may. Ay katuhan pumanaw kayo. Amin kamay. Wan! Yak nga rin kaya atin, tagtrabaho ka da kaya. Apaya saan? Ketangdanan da ka mag... Papanawon da kamay. Madimot ati kasta. Agririta, intay. Sana mabalin apapanawon data dito nagipatakderan ta iti balay ta. Awan maaramidan tayo no isuti kayat da. Ilaaban tayo mat ati karbengan tayaw. Panagkunak talagan sa adagada da ito kay. Ay, duwadala ang nagijay nga agasawa. Talaga analawat ti dagada dito kabildatan Kaya't mo asawan. Talaga pumanaw tayaw. Wala? Kat isudala ang taag naod dito barangay kabildatan. Wala na. Agsasango tayo, intay. Agtutungtong tayo. Uray gayam tinagpatakdran ti balay mi ijay amyanad. Kat dagada tatabadong. Anya? Ay, kasano daytan ngay. Papanawon da tayo na ada tatabadong. Unay matang no papanawon da tayaw. Kat patakdran da nga rod kano iti mansyon da. Makisarita tayo Ipilit damat, apumanaw tayo kanon, Chip. Awan maaramidan tayo. Mala ulimat. Nakitaan tayo man iti pamanaknak nga ibagbaga ni Pare Badong ka ni Marituyang. Ato, iti mapa, pare. Ay apay da ito'y ama pa. Mangipanaknak. Amanipod iti tirsinan ni Marikwanang. Aging gaijay balayaw. Kat kukwame. Nay, apay ngay! Dahito di igam ko kasuratan pare. Kita mo Na- naman. Kita Marikwanang. Nay, huwag nga agpaiso, kapitan. Ay, kita akman may. Nay, masang manalaing mare. Adda igamay akasuratan. Mabalin ayang agkagkag kayo, no papanawon da kayo amay. Mabit lang adala ang iyarasaas ko kanyi Marikwanang. Anya day tamaray. Sige, agin narasaas kayo lang. Papanawon da kayong tumulang. Awan maaramidan niyo. Kahit... Aywanan niya! Na! Anyat na ginarasasan dyan. Kanang matag sa o atuyang di mo idakigtutan. Ay na, daytan tumulaang ti pagturungan na. Oray man inayagdak nga ibaga. Daytoy, tinagin narasaasan meka ni Marikwanang. One, pumanaw kami amin. One! Inton bigat, pumanaw kami. Ay kat mayat naragsak kan tuyang. Makapatakdertan iti mansyon. Angam nay, no pumanaw kami, awanan ti kukumare Marituyang. Awanan ti kain istoryam. Awanan ti pagututangam iti bugong. Kainawan mo ti kapitan, anaanos ang mga anawakan ka. Nukas ta nga da kaapam, gapu iti kinachismusam. Dua kayon tulaan kan ni Pare Badong dito'y barangay Kabildatan. Ay anya nga iti serbiday ta. Badaong, anya nga iti desisyon ma. Aguray ka, tagpanuno takpay. Narigat ti awan ka aruba na pare. Aguray ka pa'y aparay, tapanunutan mi pa'y kinituyang ka, no niya taramidan may, Badaw, oray mansyon ti balay ta. No duduata matlaan, awan serbina. Kat inton rumwarta, awan mo't karubata.
Sapay no awan ti kain nistorya ket sa anak ngagbiag. Papanawen ta nga ta idawin no saan? No siyak amaysa. Oray saanon. Kahit kasanon nga gimansyon ta. Ay na, kas na kunakaw. An-anwam ti mansyon. No awan met karubata. Isumat nga minti kayat mau. Una, takan kancyawan data. Asaan ta akabailan ti agbalay iti dakkel. Ken, amangan kiday no pagbalayan ti alalya, no dakkel unay ti balay ta. Ken maysa, masadutak nga aglinis iti mansyon. Agmalmalum adalo sam. Makapasyadot may. Papanawang da kami mo't gaya man tatabadaw. Nagkuna, Isumot ti bagbagam. nagbabawi kami kininanam atuyang. Saan da kayon apapanawan? Ha? Agpahisaw tatabadaw. Wen, ken sukatan taman kiti jay planaw. Agplano tamanan. Ay, tangdanan na ka. Ay kutuan Sige tatabadaw. Mansyon ka di pay lang nga balay ti kayat mau. Saanin? Jay laeng simple abalay ti kayat ko, kwaraw.